D yiwen n lferḥ ameqqran i d-itebɛen taggara n temlilit n terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer n ddabex uḍar i terbeḥ ass n lḥedd zdat terbaɛt taɣelnawt n la Corée du Sud di Lbrizil s 4 yiswiyen ar 2. Tfuk kan temlilit-agi, teffeɣ-d lḥerraqa, rsen-d ilemẓiyen ar ccḍeḥ, ar uɛeggeḍ, akked udewwer s tkeryas, s imuṭuten, s ikumyan deg iberdan, akka ten-id-tettwalim i tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Amek i twalaḍ lmatch-akini? الحمد لله يا ربي، كان ربي معنا وفزنا بالمباراة وحمرونا وجوهنا وهذا.